Общественнӧй наблюдательнӧй комиссияӧ пырысь да журналистъяс ветлісны 25-ӧд номера мыж вештанінӧ. Сиисны волӧмсӧ Россияын дзескыдінъясын мортлысь правояс дӧзьӧритӧмлы 15 во тырӧмлы. 2008-ӧд воын президент кырымаліс общественнӧй наблюдательнӧй комиссия удж йылысь тшӧктӧм. Миян республикаын ОНК зільӧ 2009-ӧд восянь. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Общественнӧй дӧзьӧритан комиссиялӧн исправительнӧй учреждениеӧ ветлӧмыс кӧть и юбилейнӧй, но водзвыв планируйтӧм. Медводз общественникъяс видзӧдӧны, кыдзи лӧсьӧдӧма колонияын производственнӧй удж. Кытшовтісны вурсян цехъяс, числовӧй программнӧй станока мастерскӧй, сёрнитӧны судитӧмаяскӧд. Вот обеденный зал, осуждённые сюда прибывают, ну, проходят через линию раздачи. Сёянінын кежавлӧны пусянінӧ, яй да чери видзан, дозмук мыськалан цехъяс, донъялӧны оборудование, тӧдмасьӧны менюӧн. Видлӧны весиг весы, код отсӧгӧн зэкъяс асьныс вермасны веситны порциясӧ. Он ставит кружку, и там должно быть 250 грамм. Значит, порция полновесная. Право дорйысьяс асьныс видлӧны вӧлӧгасӧ, сёян бӧрся дӧзьӧритӧны и торъя органъяс, и общественникъяс. Шуны кӧ, некутшӧм мелясьӧм та серти эз нин вӧв некымын во. Вӧлӧгасӧ юклӧны порцияясӧн. Тайӧ сетӧ позянлун ӧткажитчыны, шуам, яйысь, коді кӧ религия понда оз окотит сійӧс. Это вот сняло такую напряжённость в отношении. Тайӧ личӧдіс мусульманаӧс вердӧм серти зэвтчылӧм. И дозмук мыськалӧм серти сідзжӧ, ӧні дозмук мунӧ мыськалан машина пыр. Водзӧ судитӧмаяслӧн ӧтуволанін, тані вермытӧмаяслӧн. Право дорйысьяс донъялӧны оласног, пыравлӧны сёян шонтанінӧ да сёянінӧ. Казьтыштӧны судитӧмаяслы, мый налы позьӧ волыны личнӧй приём вылӧ. Ӧти морт кӧсйысьыс юаліс, кыдзи вежны инвалидность группа. В нашем составе сейчас присутствует. Комиссияын медикъяс, право тӧдысьяс, юристъяс, быдӧн разя артмӧм мытшӧдъяс, кор лоис, шуам, гӧгӧрвотӧмлун. Ставсӧ видлалӧны, донъялӧны, вынсьӧдӧны помшуӧм. Колонияса вузасянінын общественникъяс видлалісны тӧварлысь ассортимент, донъяс, вӧлӧга видзан кад, лыддисны норасян небӧгысь гижӧдъяс. Продавцам огромное спасибо за отзывчивость и красоту. Помланьыс ОНК-саяс гижисны волысьяслы небӧгӧ вӧзйӧмъяс. Комиссияса юрнуӧдысь пасйӧ: общественникъяслысь вӧзйӧмъяс УФСИН-саяс век босьтӧны тӧд вылӧ. Самая главная задача, я считаю, вот наша. Вӧзъям, мый позьӧ бурмӧдны, и тайӧс тані вӧчӧны. Дерт, овлӧны норасьӧмъяс, татшӧмсӧ аддзывлам жӧ, но та могысь ми уджалам, медым не сӧмын письмӧ лыддьыны да шензьыны, а асьным ветлам, асланым синъясӧн видзӧдлам, мый сэні збыль вылас. Комиссиялӧн шӧр могыс оз вежсьы: дӧзьӧритны, медым дзескыдінӧ веськалӧм йӧзӧс видзисны морт ногӧн, тӧдісны, мый налысь правояс доръясны, на лыдын и общественникъяс. Наталья Муравьёва, Эдуард Бушуев, «Юрган» телеканал.